يا رب قد غفلنا وكلنا طمع في عفو وفي كرم وفي عتاق. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muslimin, muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan selawat serta salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala muka surat 362, tuan-tuan ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, liyastarji' ahadukum fi shis'i na'lihi idzan qata'a fa innaha minal masaib. Makna hadis ini, Rasulullah SAW kata, hendaklah seseorang itu mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jika putus tali selipernya, kerana itu termasuk musibah. Hadis ni, tuan-tuan, menjelaskan kepada kita bahawasanya walaupun sekecil mana musibah yang Allah datangkan kepada kita, kita perlu melafazkan perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walaupun hanya sekedar apabila kita pakai selipar kemudian putus tali selipar tu, jadi kita kena sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kerana dia adalah merupakan juga adalah satu musibah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah, jadi ungkapan ini, ucapan istarji' ni, tuan-tuan, mesti kita biasakan, walaupun sekecil mana musibah yang kita hadapi, yang kita terima daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab nak menyebutkan bahawasanya bulatnya keyakinan kita bahawasanya kita ni adalah hamba Allah, akan kembali suatu ketika kepada Allah Subhanahu wa taala, kan? Itu apabila kita mendapat berita-berita yang lain pun, berita contohnya apabila ada orang kata saya sakit, kita pun boleh ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi kadang-kadang orang tak faham, tuan-tuan. Saya suatu ketika ada seorang sahabat, tuan-tuan, dia menelpon saya, kemudian dia bagi tahu yang bahawasanya ayahnya sakit. Jadi saya sebutlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia cepat-cepat sebut, belum mati lagi Ustaz, dia kata. Belum mati lagi, ayah saya baru sakit je. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, ni nak menunjukkan bahawasanya setiap musibah walaupun sekecil mana yang didatangkan oleh Allah kepada kita, kita mesti melafazkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian di samping itu, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, cobaan, musibah
yang Allah datangkan kepada kita ni, dia merupakan salah satu daripada sunatullah. Dia merupakan sunatullah yang berlaku terhadap hambanya. Dalam surah Al-Ankabut ayat 2, Allah SWT berfirman, ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun. Adakah kamu mengira, kamu mengatakan telah beriman sebelum didatangkan cobaan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kamu? Jadi kita tidak boleh mendabik dada yang kita ni dah beriman sebelum Allah datangkan musibah, cobaan, ujian kepada kita. Jadi apabila Allah mendatangkan cobaan, ujian kepada kita untuk melihat, tuan-tuan, iman yang kita miliki ini sama ada ianya iman asli ataupun iman palsu. Apabila didatangkan cobaan, ujian kepadanya, dia mengeluh, dia berkeluh kesah, itu menunjukkan imannya palsu. Tapi walaupun apa badai yang menimpanya, cobaan bertali arus, namun dia tetap tabah, tetap sabar dan mengatakan, itulah ungkapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala dia menguji hamba-Nya itu setidak-tidaknya ada 4 faktor, tuan-tuan. 4 sebab kenapa Allah uji kita. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala untuk meninggikan darjat kita di dunia dan akhirat. Kenapa Allah uji kita? Allah nak tinggikan darjat kita, nak naikkan martabat kita, sama ada di dunia ataupun di akhirat. Sebab orang-orang yang sering diuji adalah orang yang paling tinggi darjatnya. Itu sebagaimana yang kita maklum, makin tinggi keimanan seseorang tersebut, biasanya makin besar ujian yang mereka hadapi. Kita mengetahui bahawasanya iman yang paling tinggi adalah dimiliki oleh para nabi dan rasul. Oleh sebab itu kalangan nabi dan rasul menghadapi ujian lebih berat daripada manusia biasa. Dan bahkan dari kalangan nabi dan rasul itu juga, tuan-tuan, ada yang lebih berat ujian cobaannya dirasakan berbanding dengan nabi-nabi yang lain. Sebagai contoh, ada kalangan nabi itu yang diberi gelaran dengan ulul azmi, kan? Maknanya nabi yang lebih berat cobaan ujiannya berbanding dengan nabi-nabi lain. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, dia apabila mereka itu sabar dan mengharapkan pahala hanya daripada Allah Subhanahu wa taala, maka demikian Allah Subhanahu wa taala akan meninggikan darjatnya untuk selama-lamanya, akan tinggikan darjatnya. Namun demikian, tuan-tuan, biasanya apabila kita tawaduk, merendah diri, Allah Subhanahu wa taala akan tinggikan darjat kita. Saya barangkali pernah kisahkan, tuan-tuan, satu kisah yang menarik. Seorang pemikir ulama besar Islam di Turki, nama dia Said Nursi. Said Nursi Badi'uz Zaman. Badi'uz Zaman memberi makna kepada pujaan sepanjang zaman. Said Nursi ini, tuan-tuan, Dr. Muhammad Ramadan Al-Buti, tuan-tuan, dalam ceramahnya menceritakan latar belakang Said Nursi ini. Dalam satu ceramahnya di Masjid Al-Imam, dan Muhammad Said Ramadan Al-Buti ni kita maklum dia telah meninggal dunia, kan? Dibunuh oleh tentera Bashar al-Assad baru-baru ini. Dia mengatakan latar belakang Said Nursi ni, tuan-tuan, semasa belajar di pesantren, di pondok tempat dia belajar, dia sebagai pelajar biasa-biasa saja.
segi hafazannya dan segi ilmunya, dia adalah pelajar biasa-biasa saja, sama dengan pelajar-pelajar yang lain. Tak ada nampak dia tu sebagai pelajar yang menonjol dan istimewa. Tapi ada satu peristiwa berlaku menjadikan Syed Nursi ini seorang yang tiba-tiba dia menjadi pandai, menjadi pintar. Apa puncanya? Satu hari, tempat di mana dia belajar, seorang pengemis masuk dalam tempat asrama tempat dia belajar tu. Pengemis tadi dengan berpakaian yang koyak rabak, bau busuk, datang menemui pelajar-pelajar yang ada di tempat Syed Nursi belajar tersebut bagi nak dapatkan sedikit makanan untuk mengalas perut yang sudah sekian hari tak makan. Jadi apabila dia jumpa dengan seorang pelajar, pelajar tu usir dia. Jumpa dengan ni, orang ni pun usir dia. Jumpa orang ni pun usir dia kerana bau busuk kan, pakaiannya koyak rabak. Tapi berlainan dengan Syed Nursi, apabila dia tengok pengemis tu dalam keadaan lapar, meminta ke sana kemari dan dihalau oleh pelajar-pelajar yang menuntut di tempat dia belajar tu, kemudian Syed Nursi turun dari asramanya, kemudian mendekati pengemis tersebut dengan membawa makanan. Makanan tersebut dikirim oleh ibunya daripada kampung, yang baru dapat dikirim oleh ibunya dari kampung. Orang lain duk halau, tapi Syed Nursi berikan makanan dia. Kemudian bukan sekedar berikan makanan, tuan-tuan, dia duduk sama dengan pengemis tersebut, makan bersama dan berbual-bual dalam waktu yang panjang bersama dengan pengemis tersebut. Maka dikatakan 2-3 hari saja selepas peristiwa tersebut, tuan-tuan, dikatakan Syed Nursi, tempat di mana dia belajar, tuan-tuan, melihat satu kelahiran baru Syed Nursi ini, tuan-tuan, di mana tiba-tiba dia menjadi pelajar yang pintar, tiba-tiba dia menjadi pelajar yang cerdik, tiba-tiba dia menjadi pelajar yang penuh hikmah. Dan bahkan setelah beberapa tahun selepas itu, dia keluar, setelah dia belajar tu, tuan-tuan, dia bukan saja sekolah, tapi dikatakan Turki melihat satu kelahiran baru. Dia bergerak dalam satu NGO yang dinamakan dengan Risalah An-Nur, Risalah Cahaya. Dan maknanya gerakan dia itu adalah untuk mempertahankan akidah Islam di saat diserang oleh sekularisme yang begitu memuncak di Turki ketika itu. Dan sampai sekarang ini, tuan-tuan, orang masih menyebut nama Syed Nursi Badi'uz Zaman. Banyak buku-buku, kitab-kitab peninggalannya dan mutiara-mutiara hikmah yang keluar daripada mulutnya. Dia hanya sekali saja merendahkan diri, tuan-tuan, dengan fakir miskin tadi yang meminta-minta, tapi Allah angkat martabat dia untuk selama-lamanya. Usahakan di dunia sampai di akhirat, insya-Allah. Sampai sekarang orang masih menyebut nama Syed Nursi Badi'uz Zaman. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, dia rendahkan diri, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan tinggikan dia. Dan kita tawadhu, Allah Subhanahu Wa Taala akan tinggikan martabat kita, insya-Allah. Kan? Itu di dalam hadis yang lain disebutkan, barang siapa yang merendahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan angkat darjatnya setinggi Illiyin. Illiyin ni adalah tempatnya orang-orang yang beriman. Tetapi orang-orang yang sombong, yang angkuh, yang meninggikan dirinya, Allah akan jatuhkan martabatnya bersama dengan asfalas safilin, orang-orang yang berada di asfalas safilin, tempat yang paling rendah sekali. Okey. Jadi itu yang pertama, tuan-tuan, orang yang sabar dalam menghadapi cobaan musibah ni, tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala akan tinggikan darjatnya di dunia dan di akhirat.
Kemudian yang kedua tuan-tuan, hikmah Allah SWT datangkan cobaan kepada kita adalah untuk pembinaan dan pendidikan. Pembinaan dan pendidikan. Sebab apa? Sebab sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala hendak mendidik hati kita ni dengan ujian daripadanya. Tujuannya untuk nak didik hati kita, kan, sehingga dia benar-benar ikhlas dan jujur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, tujuan Allah datangkan cobaan, musibah, ujian kepada kita nak didik hati. Nak didik hati kita supaya kita ni, apakah kita ni benar-benar ikhlas, benar-benar jujur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dua. Yang ketiga adalah tujuan Allah Subhanahu Wa Taala datangkan cobaan musibah kepada kita adalah sebagai pernyataan penghambaan yang sebenarnya kita kepada Allah, bagi menyatakan bahwasanya kita ini adalah hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni dengan cobaan ujian tersebut, kan, Allah hendak mengetahui bahwasanya seorang hamba Allah itu adakah dia benar-benar hamba Allah, kan? Kerana tidak mungkin seorang hamba itu akan menjadi hamba yang sebenarnya kepada Allah hanya melalui pengakuan dan alasan yang tidak disertai dengan bukti-bukti yang kukuh. Tak mungkin seorang hamba itu hanya sebut saja, kan? Melainkan dengan bukti-bukti yang kukuh sehingga dia menyatakan perhambaan sebenarnya, kan? Sebab kebanyakan dari manusia menyatakan bahawa dirinya adalah seorang hamba Allah, akan tetapi apabila dia diuji oleh Allah, dia akan berpaling ke belakang. Maknanya nak lihat sama ada hamba ku ini, kata Allah, benar-benar dia merasakan dirinya itu adalah hamba-Ku. Sebab banyak dari kalangan manusia apabila diuji, dia berpatah balik ke belakang, mengeluh dan sebagainya. Akhirnya dia pun mendapat kerugian di dunia dan di akhirat, dan itulah kerugian yang sebenarnya apabila dia dia tidak sabar, tidak tabah menghadapi cobaan ujian tersebut. Itu faktor yang ketiga. Dan faktor yang terakhir, yang keempat adalah dengan diuji tersebut Allah SWT memberikan ganjaran di sisinya, Allah SWT berikan ganjaran di sisi Allah SWT. Sebab apa? Sebab titipan di sisi Allah ni tuan-tuan, dia tidak akan hilang. Apabila kita menitip kepada manusia ni kan, kalau kita percayakan, dia tak semestinya dia akan amanah terhadap apa yang kita percayakan kepadanya. Tapi kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apabila kita tanamkan kepercayaan, dia tidak akan pudar, dia tidak akan hilang. Maknanya orang yang berhubungan dengan Allah tuan-tuan, dia tidak pernah merasa rugi. Orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah, orang-orang yang hablum minallahnya rapat, akrab dengan Allah, dia tidak pernah merasa rugi dalam kehidupannya. Itu yang saya sebutkan beberapa hari yang 2 hari yang lepas tuan-tuan. Orang yang beriman ni apabila dia berjuang menegakkan agama Allah, dia kalah pun menang, dia menang pun menang. Itu tuan-tuan. Dia kalah pun menang, dia menang apatah lagi dah. Itu orang yang beriman tuan-tuan. Dia tidak merasa kerugian kalau seandainya dia kalah. Itu yang saya pernah sebutkan, seorang wanita yang pernah mengangkat senjata pada zaman Nabi SAW, berperang pada zaman Nabi, bernama Nasibah binti Ka'ab. Apabila suaminya bernama Said ikut serta dalam peperangan Uhud, utusan Nabi menyampaikan kepadanya bahwasanya suaminya telah gugur, telah syahid pada jalan Allah. Maka ketika itu Nasibah binti Ka'ab berkata kepada anaknya, "Wahai anak-anakku," dia kata, "ayahmu telah memperolehi kemenangan dengan mendapat syahid." Padahal suami dia mati, terbunuh dalam peperangan tersebut, tapi dia kata ayahmu telah memperolehi kemenangan dengan syahid. Itu nak menunjukkan bahawasanya orang yang berjuang, yang berperang menegakkan agama Allah ni, dia kalah pun menang, dia menang apatah lagi. Okey. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, seterusnya Abu Lais As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya daripada
Ummu Salamah radhiyallahu anha berkata, Nabi SAW bersabda, Man usiba bi musibatin faqala kama amara Allah Ta'ala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa aqibni khairan minha. Fa'ala Allah zalika bihi. Faqalat Ummu Salamah radhiyallahu anha lama tuwfi Abu Salamah qultuhu thumma qultu wa man li mithlu Abi Salamah fa'aqabaha Allah Ta'ala bi rasulihi fatazawwajaha. Maknanya sesiapa yang ditimpa musibah lalu ia membaca apa yang diajarkan oleh Allah, yakni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kami hamba Allah dan milik Allah dan kami akan kembali kepada Allah. Ya Allah, berilah pahala bagiku dalam musibah ini. Rasulullah SAW menyebutkan begitu, berilah pahala bagiku dalam musibah ini dan berilah ganti yang lebih baik bagiku. Maka Allah akan memberikan kepadanya itu. Ummu Salamah berkata, maka ketika Abu Salamah meninggal dunia, saya baca doa itu, tetapi teringat siapakah yang lebih baik daripada Abu Salamah. Tiba-tiba Allah menggantikan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengawiniku, dia kata menikahiku. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, ini peristiwa Ummu Salamah. Ummu Salamah meriwayatkan hadis ini, dan Ummu Salamah ni suaminya bernama Abu Salamah, tuan-tuan. Jadi kalau kita perhatikan dalam sejarah, tuan-tuan, Ummu Salamah dan Abu Salamah ni dia pernah berhijrah ke Habsyah. Kemudian selepas tu dia juga berhijrah ke Madinah. Sewaktu dia berhijrah ke Madinah, Abu Salamah dan Ummu Salamah ni, tuan-tuan, maka puak-puak kafir Quraisy menghalang mereka. Kata keluarga Ummu Salamah, dia kata takkan kita biarkan saja Abu Salamah membawa keluarga kita pergi ke Madinah, kata puak-puak kafir Quraisy. Maka dia menghalang, dia menghalang Abu Salamah untuk membawa Ummu Salamah ke Madinah. Kemudian keluarga pula bagi pihak Abu Salamah, Bani Sa'ad, tuan-tuan, mengatakan anak yang ada ni, Salamahnya takkan kita biarkan saja dengan Ummu Salamah. Maka keluarga lelaki, keluarga Abu Salamah mengambil pula anak Ummu Salamah yang bernama Salamah ni. Jadi berpisah, tuan-tuan, berpecah. Jadi isterinya tidak dibenarkan untuk berhijrah dengan Abu Salamah, dan Abu Salamah pergi sendiri ke Madinah untuk berhijrah, sementara anaknya pula diambil oleh keluarga Abu Salamah. Dia riwayat mengatakan, tuan-tuan, setahun lamanya Ummu Salamah ni menangis, tuan-tuan, menangis kerana dipisahkan oleh puak-puaknya, oleh keluarganya. Suaminya berada di Madinah, anaknya berada di kafilah keluarga suaminya, keluarga Bani Sa'ad. Dia apabila petang dia keluar rumah, dia menangis. Tiap hari, tuan, bila petang dia keluar rumah, dia menangis. Lalu salah seorang daripada keluarganya tak sampai hati, kemudian membebaskan Ummu Salamah untuk membiarkan dia pergi ke Madinah, dan keluarga Bani Sa'ad pun menyerahkan semula Salamah ini kepada Abu Salamah, kepada Ummu Salamah. Kemudian mereka pun berdua, anak beranak ni pun menyusuli suaminya setelah masa setahun berpisah, tuan-tuan, menyusuli suaminya di Madinah. Jadi maka riwayat mengatakan bahawasanya akhirnya, tuan-tuan, keluarga ini, Abu Salamah semulanya berjanji dengan Ummu Salamah, dia suami isteri lah. Dia kata kalau seandainya saya meninggal dulu, kata Ummu Salamah, awak jangan kahwin lagi. Kata Abu Salamah pun macam tu juga. Tapi akhirnya di saat-saat nak menghembuskan nafas yang terakhir itu, maka
Abu Salamah berkata, apabila aku meninggal dunia, aku benarkan engkau untuk menikah semula. Jadi hadis ni tuan-tuan, doa ni, maka Rasulullah SAW apabila pemergian wafatnya Abu Salamah, maka Rasulullah SAW mengajarkan doa ini. Ya, ini doa iaitu wa'aqibni khairan minha. Ada riwayat lain mengatakan Allahumma khlufli khairan minha. Ya Allah, gantikanlah aku dengan yang lebih baik. Gantikanlah untukku dengan yang lebih baik. Jadi maka dari itu, setelah kewafatan Abu Salamah, siapa yang lebih baik? Abu Bakar pernah meminang Ummu Salamah. Umar bin Khattab pun pernah meminang Ummu Salamah, tapi Ummu Salamah menolaknya. Lalu satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang untuk meminang Ummu Salamah, dan Ummu Salamah menerima pinangan Rasulullah SAW tersebut. Lantas jadilah dia Ummul Mukminin, salah seorang daripada ibunya orang beriman. Dan menariknya tuan-tuan, Ummu Salamah ni Rasulullah SAW kan apabila berpergian, dia akan undi isteri-isterinya siapa yang akan dibawa. Kemudian dalam peristiwa di Hudaibiyah, tuan-tuan, peristiwa di Hudaibiyah di mana Rasulullah SAW datang bersama dengan para sahabat untuk menunaikan umrah, maka puak-puak kafir Quraisy di Mekah tidak membenarkan Rasulullah SAW untuk melaksanakan ibadah tersebut. Maknanya ditangguh pada tahun yang akan datang. Padahal sudah berniat dah di Bir Ali kan, daripada Madinah dah berniat di Bir Ali. Jadi pasca perjanjian Hudaibiyah, tuan-tuan, maka apabila puak-puak kafir Quraisy tidak membenarkan untuk Rasulullah SAW dan para sahabat orang Islam untuk masuk menunaikan ibadah umrah, kan, maknanya kena buat tawaf dan sa'i lagi lah, kan. Maka Rasulullah SAW memerintahkan kepada sahabat, oleh kerana puak-puak kafir Quraisy tidak membenarkan kita untuk menunaikan umrah pada tahun ini, maka kita hendaklah cukur kita punya kepala. Rasulullah kata, cukur kepala kita, bertahalul, dan kita menyembelih haiwan. Rasulullah kata. Namun sahabat, kita tak tawaf lagi, kita tak sa'i lagi ya Rasulullah. Dia kata, takkan kita nak tawaf tahalul, kata sahabat, kita tak sa'i lagi. Maknanya ketika itu kalangan sahabat tidak mahu mendengar nasihat Rasulullah SAW. Lantas Rasulullah SAW pun masuk ke dalam kemahnya, menemui Ummu Salamah. Ni hebatnya seorang isteri, tuan-tuan. Biasanya isteri kita, setengah isteri itu, tuan-tuan, apabila kita dalam keadaan panik, dia tambah panik lagi, tuan-tuan. Dia menambahkan lagi kepanikan kita. Tapi bagaimana Ummu Salamah memberikan solusi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, ya Rasulullah, kata Ummu Salamah, cuba kau buat dulu. Cukurlah kepala kamu dahulu dan sembelihlah binatang ternak. Maka Rasulullah SAW tak ada cakap apa. Rasulullah cukur kepala dan Rasulullah sembelih binatang ternak. Akhirnya kalangan sahabat pun ikut serta sama mencukur kepalanya dan menyembelih binatang ternak. Ini hebatnya, sebab tuan-tuan, seorang isteri yang mendampingi suaminya, dia membantu suaminya untuk mencari penyelesaian ketika suaminya menghadapi masalah, ketika suaminya menghadapi ujian dari kalangan sahabatnya, kan? Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, mudah-mudahan kita semua memperolehi isteri yang solehah, yang membantu kita apabila kita menghadapi masalah dalam kehidupan ini. Okey tuan-tuan, saya rasa itu saja untuk renungan pada pagi ini. Mudah-mudahan saya dan kita semua insya-Allah sabar, tabah apabila menghadapi cobaan ujian. Sebab ujian dan cobaan itu, tuan-tuan, dia tidak akan pernah reda. Biasanya makin tinggi keimanan kita, makin besar ujian yang Allah datangkan kepada kita, kan? Dan tak ada lain melainkan wabasyiris sabirin, berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Okey tuan-tuan, kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr
illa alladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.